Ютюкея болуын эфирге сақасыра информационный бери студияға Эдуард Рудых. Джокускайгы өлететтен бестилетті барбыт полицейске көтдюлдер. Сақасырын қағастылары сүйіхі әбия халығын қомурғар тұрындулар. Намыңа болбыт қотығы синергия өтчет форумығар бастың бір екті ақтыр, бірі бұтылства ғранығар тегістелер. Джокускайга бестилета полиция улетин көтдюлер сақасырына транспортка полиция улеті Айтал Томскай бүгін Сулуспатыттан 2 мағағын толыр батуруаннақ Макаров бестилета тақсан барбыт, олерен үледер сергар аэропортка тибеті. Биргөледер жона жетігер тиян қатағанна қана ариян кирбеттер сержан Томскай полиция форматын қалларан барбыт, қайдақтан астақсы дербелі бет. Білген кенені көрдюхі жаллар ориентировканы тарғаттылы. Джокускайга София онна белые ночи ресторанга аган тюддөнекке сүйүрдө Роспотребнадзор сахасирине салаатыга рехитне биттеринен сүйүрбагас кени каңалас менен каңалас суу салдан улустарын балыгаларын инфекционный салаатыга руна Джокускайдагы республикадагы клинический балыга келдер биттер. 11 сүйүрбө киеха сальмонеллез ден диагноз роботтар беремистүү атыр жакын 16 18 10 16 күндөргө болбут малаандарга кимнасы депутаттарын быгарар үлөнү ыйтар. Бербирке кемигар ресторанарга санитарный норма эрделүүн тутус патактыра белетенбит, ол кудук агы бора технология кехиллибит. Сикей уна буспутас бир холодильникке караласыптыр. Алта беле маска үз продуктага уна эки үлекке эмес сальмонеллез булбуттар манттан сиеттерин Роспотребнадзор Сеул качактамы тепетнесте актерилте үлетен тогугон конукка токтоторго суукка бериге. Манна белые ночи София Пхеньян Ван уна Стелла ресторанар кирелдер. Управление тут одна проверка уран раз эльбах нарушение барын булан джон дробетер кутталахтен пока временно бу ООО Сеул үлелирин бабан турар материал сутка берилер тоон сутка адылы бу террите үлетин токтоторга сабарга ден билген контактныйдар утары үле ну булулаларга үле бара турар. Он поставщик Тербербека Либит, лаборатория, лабораторный анализ Тарангулаллар. Кайстылар сүйі әбі алығын құмырғар тұрынулары сақа плем қолбоғы бөкеуін түгінші тонына сенағы силе ұғар сұрықта Екатерина Мосова бүгін бағанаға сұрытты. Төрдіттен түгіғаттен көқтүй бұғылыбыт оту сүмейіндері сеттері үгі сулан техника обыргу әргетен құлғачтыр. Оны тракторист Павел Черноградский салайыр. Білінгіте төрдің тонна сенағы тағар біттір. Балтыра мүнеті, кім мүнеті әйінде операцияда барыр. Так сұлуя 3-4 тұх қос болыр. Үште 3 күннен ұлабыд. Орға қайдан алып жөрәнсі тақпыны. Тулагытағы ымтығыз сәліктем сағы плем қолбығық үйінүйтін 400 күнін қом есілдер. Білген үз қатыңтағынағы бастығы нөмірдәғы бағынаға үлетігін ер. Сенағы білімдәген бейті туғынан немалақ, жаманыға бұғарар орулы, хұбы көрдің сиге көтіппет онына салғыны келдер бәт анал суыта болар. Хұманлық материалы сақы пілемнер бұйыл Смоленскайтан ана менен сақастан ұлбыттырым, онтоны бұға қолген бейді рулон сенаш туғынна аңыра яғыннақ болар. Сүйі әбі ағылығыр дейін сақы пілемдер 210 гектарға ұғылақтыр. Бағайыр өтті әбес, олғынан баран ұғымайығыр ұғылы бұд, күн сыралғаныңыр бұғыз еден, абына табыны үйінен дәрт ұғылақ болды. Манна бігі қабалла бұғы 210 гектар ұғылақ бұдыттан сүйір бағаң қолы бұр тоқты үйінмәді. Олды болар өттен бігі 5-2 декадатер, онна 100 декадатер ұспыт ұғылар бұд. Оты өрінтен бігі сейлес қабыламы тұрты 500 тонны толуағы. Антамы сенашқа 500 тонны, бұланна атыбетті оттаманна бігі көрір біттен там прогноз бұдыттан 300 тоннын ұғылығы бұд. Сақы пілемдер 2 түгінші қорған мұстағы тұталылар. Сылғы бірден ақтан ортытынан түгінші 600 кейлені ұлылар. Онны ағылықтарғыр судан отын бұлатаққа үдігілге үдігілі ұстар. ТХС-тың научный кеншер институтын бастың опытығыр олы оран, сақы пілемдер бұлырынғаттан бұл судан отын олардолыр. Өскетін бұлырын 5 ғаға ұспыт болақтырына бұйыл ұғыларын енін 4 гектарғыдылы кенеттілер. Онтын судан отты көрөбіт көрдік бұл балтырамиетірі керінге бүкінге ұған тұрар. Онанжа қолбон бұл сатыр кемінен 300 тонна судан отын қомы яқтыра.
Хайство муньянтаран тынча тонна сенага зилеги угуахтаах. Силеске ден былырын балача улахан траншеяны мархага каспыттарам. Быйыл 500 тонналағы тулагыга оңыстуахтақтыр. Оны тенге билигин 306 тон ағыз галах бағананы қорутан эйлге үйгі таңастылар. 306 тон ағыстан аңара оңыллам бітті. Эбилен ол нагорная битрамарын бағалылар асылғы бітерге төйектақтыр. Анан буйыл 200 ауханга асты бит. Антан эхил болланын 306 тонна асып бит. Нептек битнен 600-тен антахагага үхер бола бит эхил гиттен. Ити торумтан төте олуха кир битем эхил батчаларга биллеган. Антан буйылгы хомурдарын сақыплемдар ухаппакка кенеппеккем келер неделяга бітерер соруктақтар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чокускай. Нюрболугар Бюлю федеральная трасса Мархорю Турур Кюргене Тюнер Кюнистеру Туталлер. Билинги Тургуна Нюлявогам Бирбурга Наунголунна Бюлю Сол Управление Те 506 тонн погонной метра устала моста на Тутар Бедрячит Улетен Камытен Качествотен Болджон Контроллур. Кюрге Терехтерин Сюз Бурган Турод Дулат Билигин Систерин Аратен Таналлер. Кюрге Бусол Битюте Улега Кирдегана Нюрболунигар Трассанан Сылы Супту Мея Соқсы Джаркех Барбулуга. Агоники саста Джокуска куратолохтага Петр Федоров уйетин саан тухары муспут төсюстан тақсы кенегетин бүлі улуын төрәбіт өскәвет баппағайы нехелеген библиотекатыгар бәлі хуынар. Манна атырбыт классиктары өлбәт сөппет аймнеларыттан сағалан научны литературыға тие бар. Петр Семенов өкітті бігі корреспондент Елизавета Васильева көрісті. Бу Петр Семенович сайынгы жетігер кыстанан турар тюрданшка жағыққа бұя қолон, түйес үстен тақса рас ұсырандағаны научнай дағаны кенеге саз сағынан сағыланмыд. Сарсын бұтығынан да кәмінемет бай бүлі баппаға айдығыр аянлыға. Рас атындайды, атасындайдылар классиктара, оны нюча, нюча ұсыру ячылара, севеске сұру ячылар кенегелерін олыру, сылая ғұрыттарын үлірі тамонтымын, Ите нехлека то халах волен, едерич чаттарда волен, эменда жаннар, ахтендар, билистиндар. Уанна урукко майгы сегеле, жонукетта, жонгасы хионеген баратон умнуаттарам курдук хасын, иджа баран торжественна. Петр Семенович идетнен алын классы чутала. Ол инда болу кене эдерер дағыттен кенегене аға мүнне сұрута веренмед. Эдер чеген састырын комсомол ыстал кеккетігір таран, онтон кынаттанан келен партивнай сударыстывана үлейд болу үмбеде. Түрәбіне елегер ититей ситемін келлер бет спортивнай сала тұттар бұд, атчығы авиация сырыдын қатшы бүдің өлі оқ. Петр Семенович әтерінен төе дабалысқан сайды бар бұдын ехін, кенеге идер өретер күйе сүтуе суға. Наға аяқ саннақ нұрот. Аразды жолырынан ғыллахалар бұдалақ қылыға таммат. Олы хеменің ғыреметі әдір үтчеттар білігін үйерақтынан ұпытыран атын дойдыларға баран үлелен қамсан бизнеске күттіған кәлем баран сөп оғыз түйір бесіл болан баран төнінен кәлен дойдыларға кәлен манна кәлен үлелілері болылар. Отшы оны кейлер ұрдық тұхалақ бұл өте. Уанна Джон Нұроттағаны Сергей Тадияны біл. Бүгінгі ғырой бұт түхі дағуын екес қарын сандығар ұлардар жекіргенігер толға дейбат тұлағын күз көмі өйе біл болар. Оны ағын бұ бәләғ ұмыт кенігелері үтчет өй сана түнен өнергер сайдыргар төхі күз болуға. Елизавета Васильева, Григорий Николаев, Сақа телевидинде, Джукускай. Намылғығар 5 күн ұстаты ғытылығыт Хотуғы Синергия Республиката әтчет үйреған форума түміктеніне бастың бір әйекті ақтар Республика бір бұтылыстығытың ғыранығар тегістілер. Беген амна ұстар бел өппет салгер. Үйретер форум 5 қайысқанан ұтылынна. Қазбелді бұл хаққаға ұртытынан түрден ұстат қабылынна. Мен инженер бұн қайысқа қағыздасылын Сақа Республикатын қоздарсыны сөбеғеті Вячеслав Штуров бірігер ұтылыр. Сүрін күйілақ масынанан нағарадылыныға. Ұтчаттар бұр аяқтара сылын айы сетен қотон саңа көрілері арайырден эксперттар білетен әттілер. Я вот не думала, что у меня есть такие лидерские качества. В ближайшие 5 лет я вижу себя хорошим специалистом. По нефтегазовому делу инженером. Бұ 5 күн ұстата ұтчет ортатығар дұховынай өйі сананы байытар арас тірәйін ұтылынна. Форум түмігінен бастың бір аекта қадер жон, Сақа Республикатын бір бұтылсыватын ғыранын ұлары сетістілер. Күйіл ақтар бір аектарын ұлыққа келдерелерігер, ағуын тұғынша солқу байттан бейін тұғыншаға дейірі көмі үйкқарчы ұлан өрі өрігөйін білділер. Өсен ұлысы!
Намский педагогический колледж базы общагитерлор олоттулар. Омус учуге хасар дэхтэттэн зэрэкалан хаян. Бу аха токут. Хасар дэнгэ халык эбэс, онна кэхэнгэ халык бут. Олура хага ба бу бута. Олок шэдюга хадалар. Эдэг өнэр күдүк тахамынга аста. Хомуна тун, муна этар ки, бу ерэмэн олок ки, тут, тоди. Нечего добавить их-то. Форум тимектер бөрүлөк күнгө келер өттүгөр котугус энергия тахамын улардан атын көрүлөктүк ыйтылдыргар багарып ден Сахар Республикатын ыччат онна социальный коммуникация министри Степан Сыргыдаев ийгиндерде. Этот вопрос рассмотрим в общественном совете молодежном и там мы, наверное, если будут все согласны, в следующем году провести молодежный образовательный фонд «Синергия Севера» вместе с фестивалем «Табыз». Юргена Романова, Иннокентий Крышапкин, Сахатлив Динете, Намулуха. Дүлік оратыры Сибир саңа арт объек бар болы. Бұз культураны корат түріттіметі 315 сыллақы бүлін көрсі. Бастық нөмірді қортос қолан әттуын 1 сыллақы бітер бүджон бәлі құнмулар. Ол күдік отчыларға бүлі қоратығыр Петр Васильев ден бәрт әйіғас кей олар бұд. Күрсөбет кейетен оға болуын, күрджағас болуын барыларын күтті илей тұтуған дарабылға рүгістәғі бет. Бұ Петр Васильев дараба обырағынан скульптураны Николай Чочасов чөшуен таадды. Антон кене сыддықатын үйететер әйіғас әлеккей болу үті қолыбұрын тарқатаран Алла бұрын саттан күтілі бұд саңа бейегі бірге үреметтер күттіған өп қарчы қомыян ұнаттырдылар. Бүгіндерге амма ұлығын жонуға сәргетер әдер талана құдауынек Семен Луканси Семек ден аттамы таяр бұстап қатын тұрорды. Белеті әнеттіққа Семен Луканси түрәбіт дөйді тұғар амматығыр бұл бастақы ұлақан аяр бұстап қаты болыр. Жүрі күн әдер құдауынек бейтін сүйіс төт ұруғын Анатолий Черемні қатынан оғы искусствотын осқолатығыр білі құнна. Картиналары көрен аммал оғылары ұғыруығыға искусствуа тардығыла болаларығыр үйіне сайда тұраларығыр бағарды. Бұз тапқағы мұстуы жон сақан ұрытын оғырын мандырын жонын сәргетін сәргей көтділер. Бұ күн Семен Луканси-ға аммал ұлығын кен тұтту табелені үйірілік бұғыға тұттаддылар. Саха сирин, саха жанун, саха сирин аюхатын тема тверам лалевин букалин. Он улаган атын артика тематын неме тарыйы. Тогай така артика тематы билеген сөйдақсыты вопрос. Овен он андай дуга хобра көрдірілгі, жын жаңы көрдірілгі артиканы саха сирин даған дірейін күйлер овен бұ теманы өксін тарыйы. Сонымы тетендік республикат сонуының беге кампания бұд интернет сайттығыр ағын көрің істің. Әтенге болың көрсеу қадерім.